Pona. Open li lon. Pana e linja tawa jan ale. Ni li pali ilo mi. Ilo li ante e toki, tan toki pona tawa toki Inli mi lukin. Mi kepeken toki tan tu lukin lon tawa kama sona. Tawa alasa pona ilo. Ni la, mi pali e seme lon tenpo ni? Mi o pona e ante toki ni. Ilo li sona ala e nimi mute. Ja mi wile pana e ona tawa lipu. One Jan is in. Is in, ni li toki musi. One, ona pi linja loje li toki, ona pi linja jelo li, jelo, sela lon toki. Jo. Pilin li fio. Lawa. Mi li ken ike, ken la nimi he li nimi pali ala lon tenpo mute, lon toki Inli. Pimeja. Pimeja li anu dark. Kapesi. Pona wes mute jan. Ai, mi o toki e jan. Mi toki ala e nimi tawa. Tawa li poki toward. Seme. Ni li pona ala tan, ilo li sona ala e mi tan seme. Tawa. Nasin ni li pona tawa ijo mute ni. Taso ilo li weka e nimi tawa tan seme. Ni lon lipu ni. Lon ilo ni li ante e toki pona tawa toki Inli. Ni li wile. Ona li pakala mute lon tenpo ni, taso mi kama pona e ona lon tenpo. Nasin ni li pona tawa, nimi tawa li weka tan. Ken la ilo li pilin mi, nimi tawa ni li poki ala. Mi pana e kon ijo. Nimi tawa li ijo, la ona li movement. Ni li pona. Taso. Ona li weka lon ni tan seme, ken la lipu ilo ante pakala ni li tawa. A, mi o pana e nimi tawa, tawa ni. Anu seme. A, ni o ante ni. Kon poki li lon tawa nimi ni la o kepeken. Anu seme. Pona. This way does pona towards this many person. Pona, pona. Ilo li pana e toki musi a. Pona. Nimi pona li. Good. Tomo en feeling, feeling. Tomo li ijo la li has. Taso, ijo ni li pakala, ilo li sona ale e nimi la, ona li ante e nasin, ona li pilin e nimi la li ijo. Ijo ni li sama poki, li sama, nimi tu wan li lon poka la, mi wile toki inli e ni la, mi pana e nimi nanpa wan tawa nanpa tu wan. Ni la, ni li ijo tu wan, ona li pana e nimi tomo, ona li lukin e tomo la toki, ni li ijo wan tawa ona. Ona li pana e tomo tawa nanpa tu wan, toki tawa nanpa wan, la ni li kama nasa. Taso. Ale ala li ike. Ken la mi o pana e awen. Awen li pali la ona li stay. Taso. Mi toki ale e kon pi nimi taso. Mi ken pona e lon tenpo a, nimi lon. Ona li toki ala li ijo la ona li pakala. Ni li nasin lon. Ona li lukin ale e nimi lon lon ni. Ni li pakala. Tan seme. Ilo li pana e lukin e ijo mute. Taso mi wile ale e ijo mute ni. Pakala. Ona li awen toki a mi awen ala e lipu pi toki ilo. Pona, ona li toki ala e ijo wile mi ala lon tenpo ni. This does way. Ni li musi. Ni li tawa mi. Mi o kepeken ilo lukin. Ilo pi alasa pakala. Toki inli la ona li ilo pi alasa pipi. Taso. Pakala ilo li pipi ala. Ona li ike sama pipi, taso ona li pipi lon ala. Ante e toki. Mi lukin e toki pona. Mi kipisi ona tawa nimi, tawa toki mute. Seme ni, toki mute. Toki nanpa pini la ni li nasin lon. Ni li pona. Mi o weka e toki ante. O ante e, ni li nasin lon taso. La mi ken lukin e pakala lon ni taso lon tenpo. Toki number 1 la, ni li lukin sona e nasin nimi seme li kama. Ni li ijo tu wan, ijo ale li nimi. Ijo poki, ijo nas. Lon ilo sona pi nasin nimi li kama sona e nasin pi nimi ale. A! Pakala li ni, ona li pilin ni, nimi lon li poki. Ona li poki ala. Taso. Taso. A! Mi lukin pona e nimi tawa lon tenpo pini la mi pakala e nimi lon e nimi kepeken. Ni li ale, mi jan nasa li pakala e ilo ni. A, taso, jan pakala. Jan epen o toki, toki. Ni li nasin lon. Ni kin li pakala. Nimi pakala li awen lon a. A, mi ken ala tawa lon lipu. A, pona mi ken lon tenpo ni. Mi kepeken sike lon ilo luka mi. Mi ken tawa sewi lon lipu, li ken tawa anpa, kepeken tawa sike ni taso. Ni pakala li taso, a, ni li kama pona. Ijo ni li pakala anu seme? Ijo ni li lukin e lipu pi kon nimi, li lukin e ni, nimi ni li poki ala poki. Mi lukin, mi lukin. A, mi o sin e lipu. A. Mi seme a. Mi ante e lipu pi toki ilo. Mi pona e pakala. Mi kama ala e lipu ni. Mi awen ala e ona. Ni la, mi lukin kepeken li ilo sin. La mi kama kepeken ilo pi sin ala. Taso tenpo ni la mi awen e lipu la ale li pona. Tenpo pini la mi seme. Tenpo la kulupu kama sa seli lon ma kasi kulupu wan. Mi o pana e toki ni ale. Kila mi o weka e nimi la, ni ilo mi li sona ala e nimi la. Mi o pana e ni lon tenpo ni anu seme. Bwa. Nimi taso kin, mute sona li nimi taso. Pona. A! Ante toki ni li pona. Nvim does stay. Ni li ike. This does weigh in. Lon toki ni tu li ike. Ilo li kepeken nimi in. Ona li pilin e ni. Nimi lon la nimi ante li lon poka. Nimi ante li lon poka pi nimi lon. Ni li ike. Ona li poki ala. Nimi, ona li poki pi insa ala. Lon toki ni la, kulupu Kalasasi li lon ma kasi. La nimi lon li sama poki. Nimi ma kasi li lon insa poki. Nimi la nimi lon li poki. Nimi en li pona. Taso, lon ni, jan wan li lon. La ilo li pilin nimi, nimi lon li poki. Taso ale li lon insa poki. Ni la toki li kama, one person is in. Ni li nasa, mi wile e ilo sama, one person is real. Anu seme. Pakala li seme. Ilo ni li poki e nimi. Taso ona li pakala la ilo ni li pakala. Ilo ni li lukin sona e nasin nimi. Pakala lili, pakala ni, nimi kama, pakala lili mute, ni li pakala e ale. Mi wile e ni, nimi kama li lon ala la nimi lon li poki ala. Mi pali ante, nimi kama li. Nimi kama li lon la ona li poki. Seme? Nimi kama li lon la mi pilin ni, ona li ijo. Nimi kama li lon ala la ilo li pilin ni, ni li poki. Ni li ike. O, nimi kama li lon la ni li poki. Ala la ni li ijo. Ni li pakala lili a. Mi sama tenpo pipi a, mi o awen e lipu pi toki ilo. Pakala. Mi wile e anu lon ni. Nimi kama li ala, anu nimi kama li lon nasin ni la. Tenpo sin la mi o awen e sitelen, e lipu ilo. Ni li ike, mi o kepeken nimi exist. Ona li pali la li exist. Ona li ijo, ona li real. Ala ni li pali ala e ijo. Ni li pakala seme, mi awen e lipu, anu seme. Tenpo ni la mi pakala mi ala. One person does real, ni li ike, ni li ijo ala. Ona li pali, ni li sama exist, taso. Ona li kepeken kon pali ala, tan seme. Mi o lukin e ijo ni. Jan wan li lon. Ilo ni li toki li e ijo wan. Ken la ona li pilin ni, ni li pali. Ken la lukin ni li pakala. Nimi li li, la ale li lon poki. Li tu li lon. La nasin kon li pali, anu seme? Seme? Nimi nanpa wan pi poki li pali, li ken suli. Ni li lon, taso. Seme? Mi lon, ni li. Tenpo ni la mi lukin e nimi te jan wan to, ni li pali ala. Tenpo kama la ilo li lukin e seme. Ona li awen lukin e poki sama. Tenpo kama la seme. Pona lukin e poki li. Insa la nimi lon li lon, ona li ijo. Nanpa li, nanpa wan, nasin kon li pali. Taso. Ona li lukin ala e kon pali. Seme? Nimi exist li lon ala lon ilo lon tenpo ni. Tan seme, mi pakala seme. Mi o sina ilo anu seme. Pakala mi li mi. Mi sin ala e ilo. Mi ante e ilo li lukin ala e sin. Ona li pakala sama. Mi toki tan seme. Mi pakala seme? Mi pona e pakala ni. Taso ona ali li pona. Pona. Sina toki pi tu lukin lon. Ni li pona anu seme? This does exist way. Ni li ike. Lon ni li ike. Mi wile ala e kon pali lon nimi lon ni. Nimi telonto ni. Tan ona li kepeken tan seme? Ni li nasin lon. Tenpo ni la, mi lukin e poki ijo en, wile ala, li. Kon nimi li lon. Nanpa li ala. Tan seme? Pilin la, nimi nanpa wan li, li nasin. Nimi nanpa tu li lon. Taso ilo li lukin la, nimi nanpa wan li lon. Ili seme? Lon poki ijo ni la seme li lon insa. Nasin lon. Lon, ijo nanpa wan li nasin, ijo nanpa tu li lon. Poki li seme? Mi kama sona. Mi kama sona. Poki ale ni li nasa mute. Nimi ni li seme? Nimi te nasin lon to li lon poki. Poki, mi kepeken nimi te poki pi to, tawa ni, tan ni, nimi pi li pali e poki ni. Nasin lon pi jan pona. Toki li sama ni la, nasin lon li lon poki, jan pona li lon poki nanpa tu. Ijo ni li lukin e ni, nimi nanpa wan pi poki li, nimi ala nimi nanpa wan pi poki li taso. Lon la ona li lukin e ni, li poki pi nanpa wan. Poki te pi to nanpa wan pi nimi li, ni la. Mi ken pona e ni. Mi o lukin e poki pi kepeken nanpa. Ni li, nanpa li ike. Mi wile ala. Taso nasin li sama, mi ken pali e sitelen sama. Ni li pona anu seme? Awen ike. Pakala li seme? Pakala li mi, ante ala e ijo kin la mi awen ala e lipu. Mi pakala ala e poki pi insa pi poki pi lon ala, seme? Mi wile ala lukin e dot insa. Mi awen ala e lipu. Ilo li kama ante e kule. Wile ala e lon tenpo ni. Ni la mi ken pona e lukin ni. Nanpa lon poki pi ni nanpa wan, kin. Awen e lipu. Pona! This does real way. Lon meli meli e nimi is. Nasin sewi la mi sona e ni, mi wile e nimi is lon toki ni nanpa wan. Mi wile e ona tan ni, nimi nasin li pali ala. Nasin li ijo. Lon ni kin, this way does good, mi wile e nimi is. Tan ni nimi good li pali ala, li ijo. Taso tenpo seme la mi sona e ni, nimi mute li ken pali, li ken ijo, li ken tu. Tenpo seme la mi sona e ni, nimi li pali anu ijo. Mi seme. Ni li pali suli pi pali ilo. Tenpo la mi sona ala e nasin la mi o alasa e nasin. Kepeken wawa lawa mi. La mi wile noka. Nasin kon. Mi wile e ni jan ni kepeken ilo, la ilo li sona pona ala e nasin ni, la jan li ken toki ni tawa ilo. O kepeken nasin ni li ante. O, nimi ni li pali, nimi ni li ijo ala. Ni la, jan, mi wile e ken ni lon ilo mi, jan li pali, jan li toki e nasin nimi, la mi pakala ala e ni. Ni la, mi wile sona e nasin nimi lon open pi pali ni. Ni li ken ala ken, ken la ni li ken ala, lon pali pi ilo ni, ona li pali e ijo mute, lon pali ale la ona li kama sona e ijo lili sin. Ken la lon open la sin, sona ni li pona ala, nasin nimi li seme. Sona ni li kama lon tenpo kama, lon pini, lon poka pi pini pali ilo. Lon poka pi pini pi pali ilo. Mi mi pini ike. Tenpo pimeja li kama, ilo li pimeja e ilo. Ona li sona e nanpa pi tenpo pimeja tan seme. Nanpa li nasa li. Seme la mi sona e nasin nimi? Ni li ike pi toki pona. Toki Lose pan la sina sona e nasin nimi tan sitelen taso. Ona li pona anu seme. Ken la mi ilo, lon tenpo ni la ilo li pilin nimi kule e nimi ijo li sama. Nimi, ni li ken nasa lon, ni li ken lon ala lon toki Inli, pilin la pakala ni li lon toki ni, mi lukin lon toki taso. Mute ni. Tawa li kapesi ina. Mi sona ala. Ken la nimi lon. Nimi lon li kule e nimi ante la ona li sama real. Taso ona li ijo la ona li sama existence. Mi o pana e sona ni tawa ilo lon tenpo. Taso. Nasin li seme? Kin la, sona mute pi nasin nimi li tan toki Inli. Mi wile pana e toki Inli pi pakala ala la, mi o kepeken nasin wan pi toki Inli. Nasin, mi o kepeken nasin mute ala li ken lon toki Inli. Mi ken toki e ijo is kule. Mi ken toki e ijo is ijo. Ijo does pali. Mi ken ala toki e seme, seme. Mi sona e ijo ni lon tenpo pini, li weka tan lawa mi. Seme li ken ala lon toki Inli? Mi ken ala toki e is pali. Nimi kule li nasa pi wile toki mi. Mi ken ala toki e ni la, mi ken ala toki e ni. Pilin la, mi ken ala toki e ni. Ijo is ijo ijo. Mi ken toki e ijo is kule ijo. Taso nimi nanpa wan ni li ken ala ijo. Ona li kule. Lon nasin pi toki ni la ona li kule. Ken. Mi sona ala. Taso ni li lon la. Ni li awen, awen la ni li lon. Sona pi nasin nimi o tan toki pona. Mi o sona e sona mute pi nasin nimi li tan toki pona. Tenpo kama la mi ken pali e ni, sona ante pi nasin nimi li kama tan toki ni. Sona tu ni li wile lon tenpo. Tenpo ni la sona li wile tan toki pona. Ni la nasin lili. Kule mute ijo, ala, ijo kule mute li ijo kule mute. Anu seme? Li pali kule mute e ijo kule mute. Mi kepeken nimi pi la, mi kin li ijo kule mute. Ni la, nimi nanpa wan. Poki la nimi nanpa wan li ijo, nimi ante li kule. Ni li sona pona. Taso jan li ken ante seme e sona ni? Nimi pi poki, nimi nanpa wan pi poki li, li ken, ken la nimi ni li wile ala sama pali, li wile ijo. Sama, nimi nasin li ken pali, taso ona li wile ala pali. Li wile ala sama pali. Ken la mi sona e nasin. Tenpo kama la, jan li ken pana e nasin nimi tawa ilo, la ona li ni, pana ni li, taso pana ni li, ona li pana e nasin tawa nimi wan, la ni li pana ala e nasin tawa nimi ante. Tenpo ni la, ilo li lukin e toki, e nasin tan jan. Jan li toki ala e nasin la ilo li alasa e nasin. Jan li toki e nasin la ilo li pakala ala e nasin jan. Pilin mi la nasin ni li pona. Anu seme? Ni la, ken la mi wile weka e pali ni tan ilo sona pi nasin nimi. Mi wile pana e ni tawa ilo poki. Ilo pi pali poki. Pali ni li lukin e nimi pi ken poki li lukin toki e ni, ona li poki ala poki. Ken la sona ni li ken pona mute lon ilo ante ni, ilo pi pali poki. Anu seme? Mi wile pali ni la, mi o tawa ale e ilo lili ni. Mi wile ala ante e ona. Ni li pona mute ala e ilo, taso ni li pona lili. Taso mi o ante e toki ni, toki ni li lukin, toki nasin ni lo, taso ni ante lili lon tenpo ni. Ilo ante li pali e poki. Ala li lon insa poki la, ken suli la nimi ni li poki ala. Mi ken ala ken wan e ilo lili tu ni, ni li pona ala pona. Pilin mi la mi ken. Li wile, mi ni. Nasin li sama ni. Mi kepeken, mi ante lili e nasin mi lukin kulupu, ni la mi ken lukin e nimi ni, e nimi kama lon tenpo sama. Nimi kama. Nimi, kila, ni li toki nasin ala. Ni li ante tan tenpo pini. Nasin nimi li ken poki, la ken la ni li poki. Anu seme? Toki ni li kama lon ala, ilo ante li pali e poki, ala, nimi mi pali e poki. Ilo ni li pali e poki. Pilin mi la ni li pona. Jo, awen e ilo. Mi ante seme e ona lon tenpo pini, mi ante mute. Mi pona e pakala mute. Ni. O, awen e ale ni. O, ni li mute a, mi o toki e. Mi weka e pakala mute. Mi toki ni la mi o toki e pakala ni. Mi pana e nimi ni. Pana e kon nimi mute, mi mi seme. Mi weka e pana lukin wile ala. Mi pona e ilo pi alasa wawa. Lukin e wawa sama nimi e sama wawa ala. Ni li ijo ni, ijo ni li seme. Mi kama e ni, ilo li ken pikin nimi is lon ni, insa poki li ala. Mi tawa e kon pi nimi poki tawa lipu. Ni li pali mute. Ni li seme. Mi pakala mute e ilo ni lon tenpo suno pini. Mi pona e ni lon tenpo suno pini. Mi kai pakala mute tan ilo pi ante pi jo wan. Pi toki Ili. Pilin mi la ni li ale. Taso ni li mute a. Mi seme lon tenpo ni? Lon lipu ni la mi pana e ijo ni, mi wile pali lon tenpo ni la. Tenpo la mi wile e ni. Ilo. Ni li. Wile mi li seme. Mi wile kepeken nimi is lon tenpo pona. Tawa ni la mi o sona pona e ni, nimi li ijo anu pali. Nasin li seme. Mi ken pona e ni kin. O lukin e toki ni, in them does stay. Nimi, ilo li pilin ni, nimi in ni li poki. Taso ni li lon ala, ken la mi pali ni, nimi nanpa wan lon toki li, nimi nanpa wan toki li ken poki la ona li poki ala. Ala, ona li lon poki en la ken suli la ona li lon poki li ala. Poki li li nasa. Ona li sama ala tawa poki ante. Mi o pali ni lon tenpo ni. Mi li pali suli ala. Nasin! Mi ken pana e ni tawa ilo. Ni li seme a? Mi sitelen, mi toki ike e nasin mi, nasin lon tenpo pini anu seme. Nimi ni li ken poki, la nimi, kama nanpa wan li ken, anu lon ala, la nimi li poki ala. Ala, tenpo ni la mi toki pona, mi pali pona e nasin. Nasin sin, nimi nanpa pini li poki. Li nimi li ala. Nimi nanpa pini li poki, li nimi li ala la, pilin ala ni li ijo. Pilin ala ni li pona e ijo. Ona li pona la, nvmb li kama vmreal. Anu seme. Ala, ilo li pakala. Nimi ni. Nimi li ante. Ona li nimi taso. Lon mi kin. Pakala. Ni la mi awen e ilo ike. Anu seme. Taso ni li pona ala. Tan seme? Tan seme? Mi o pana e ni tawa pini, sa tawa pini. Taso lon ona li awen, lon tenpo nanpa wan. Mi la ilo li lukin e ona lon tenpo nanpa wan. Mi ken lukin e ona lon tenpo ni. Poki e nimi la. Ni. Nimi ni li lon, li ken poki. Nimi kama li ona. Nimi pini li ala. Ona li lon ala la ni li sama, ni li sama ni, ona li poki. Li o pona. Pilin ala ni li pona. Pona! Vmreal does stay. This does real way. O, ni li kalama pona. Kalama nanpa pini li sama lon toki tu ni. Pona. Mi li ante toki musi. Mi o pana. Nanpa wan la mi o awen e ilo. Tenpo ale la ilo o, tenpo ale la Mi lukin awen e lipu ilo la, o pana e ante tawa. O pana, o toki e sin tawa mi. O toki tawa mi e ni seme lipu li sin. Nasin ni li seme? Pona, pona. Mi ken lukin e tenpo ni e ni nimi pini. A, mi o kepeken ilo ante. Tawa sitelen pi tan ilo. Kepeken ilo Vim sin la kule li lon li pona. Pona. Nimi pini mi pona e pakala suli. Pali ala. Pona. Pona li lon sin. Mi seme lon tenpo ni? A, mi o pana e nimi kama e nimi weka. Nimi kama. On li pali la mi kan weka awe. A, ona li pali la ona li li. Ona li ijo la ona li awe. Pona. Them real does stay. Ni o kama their real does stay. Taso tawa ni la ilo o sona e ni, nimi ni li kule ala kule, li kule anu ijo. A! Ni li pali nasa, mi sona ala e nasin. Mi o pali e ijo mute. Lon la mi pana e ni tawa lipu. Nimi li ijo anu pali. Lon mi o sona ni. Kila mi o sona ni. Ni ijo anu kule. Ni li wile suli. A, jan li kama, ona li sona, pilin la ona li sona ala e toki pona. Taso toki a. A, ona li sona e mi tan ilo pi nasin, ilo pi ilo kili. Ken ilo kili nimi ona tan ni. Pona. Lon pali kama wile li. Nasin nimi li seme? Toki pona li seme? Pali ni li nasa mute mi. Ken la mi wile pini lon tenpo suno ni li pali e mi lon tenpo suno kama. Mi ken alasa e nasin lon tenpo pi pana sitelen ala. Mi kin la mi ken, ni ala li ken kama sin tawa pana sitelen kepeken sona sin ala. Ni li ken, ni li ken. Ale li ken. Mi wile ni. Mi wile ala awen lon tenpo ni. Kin la sitelen tawa li pana lon tenpo ilo wan lon tenpo kin ala ni li nanpa pona. Mi o pini lon tenpo ni. Mi tawa, o awen pona.